Abananchi kurwa segwari ya Nyamaiya nigo baborigwe konyaruka bagwecoke gengio na korengwa na konyora abobwenia asamarwire ao ayora nyaruka bagaga kubachanda mu roberio yo nigo nyaruka bagwikiraniwa amo n'umwana siasa Asirieta Richard Munyanja ase boigo bali banyaka bagwikirana ase mu roberio yo banyaruka bagotogia egetam bagotogia na kogokera egetambo kirekyo. Etano le borija di Munyanja lero ne tukolia kabere le free medical camp etobwate Nyamaiya ward asobo konyi kurwa senya getari ya Bosongo hospital litukole igoro ndwegete konyora abantu 147 asa abantu 147 abantu kianda ne ward bare ya Bosongo iye koro kie kene abantu bete barwarete lakini bagotara nde bare chinga lero Nyamaiya tole gotera namba 162 so far abantu 15 bamnyoki kunyagetari kiere twanyora na condition chabe chire chimbe muno eto ndonyo okonya abantu baito togosabanga mambe tukabwate tukoli omwere gesieri muntu ndi bweso Nyamaiya ward onyole tukona lero mambe atobwate oche gesieri no tojo okoreri nago monete kobe mwerio ndi bwenso gwete bobe na batogotara na twabwate nyagetari eto ya Bosongo abatoko batoma ambulance imbabwate yekera abantu baite ndi banyara ko bwendugo na konyoro bolingo na ko bwendugo ana ndo murwoire na jechaiga na igwete na Munyanja nkole tare kambuga okorire gentikyo gokumie kiya nyonye aba nyona ya matenece kumubwato ko boke nkakie goikeria tageto oburai bwaye igo Munyanja gendera igo konya abantu roja abantu muna baijira abantu kumba abaruwarte na ajira anyora abantu abaruwarte to kumi pakanjobe kanasi mina sankoro guteresa hotsoli bone ni gai Nyamaiya bunandi na tuwacha yana tanje ko gweniwe na gweniwe ana te munya de Bosongo lakini nakana tu Bosongo ani bweto mugere iga gutakira iga gutinse tin ekimo cyane taje cyane ekyabande mbwate ebitoki mbiro abayengo ganeriwa byo ko register sha 800 600 900 ebina bona atenenera byonsi asenge njome to muntu egaru nyomba te bangete gosengo endari nyegetari nabantu baito okonyora kwabo egokoreze orende kinate beterasima barwali gwenga lasima totenenere keregento nakina nate batigambera kyadinde digo tamande ko bana babo kamaro bako murwere bo mweri ogoja to make sure abuna onyorera mariogo na endo rwaliwe oirwa mariogo abonete.